Пии аймаандағы Будённовка аалдағы школада пӱӱнгі кӱнде 47 олған ӱгренче. Пасталығ класстарда 24 пала, улуғ класстарда 23. Ӱгредігдең пасха, мындағы олғаннарны прай саринаң тилідер пӧгіннең аймах кружоктар иртірілчелер. Піди спортха кӧніктірер тоғыс ӧткін апарылча. Анзына улуғ полызығ итчелер пасха ааллардаң пеер ӱнетін чӧптезіг хоостыра кил парыбысчатхан ӱгретчілер. Пістің школада физкультура учителі чоғыл, пістің учителібіс Ёшин Алексей Гаврилович тынағға сых парған, ам аның орнына Усть-Кандалинский школаның Тюльберов Альберт Геннадьевич килче тоғынарға. Неделяда ікі хати килче, ӱс хати кил парча, мында тоғынча. Ағаа хоза Пидегі Центр детского творчествоның килче Скосырская Ирина Владиславовна, мында кружок апарча. Ирина Скосырская пеер неделяда ікі хати кил парыбысча, піди ӱзінҷі чылы чӧр парир. Ол пасталығ класстардағы ӱгренҷілернең хазиин тыытчаң кружок апарча. Аның холында 24 пала. Ӱгретчі аймах акробатика кӧніктіріглері пастыра олғаннарның азах холларын ээлчек идерге полысча. Анзы оларға ойын тузында аңдарыл таа парза, пиртінмеске оңдай пирер. Мынаң пасха ол улуғ класстардағы олғаннарның футболҷа паза волейболҷа устарын тыытча. Оларнаң спортзалда тоғынарға чахсы оңдайлар кӧрілік. Спортзалда ремонт мағат иділ парған пістің, кӱзенектер турғыс пиргеннер. Ниме, ам тігі чыллардаң хыринда спортзал чылығ, мағат. Будённовкадағы школаның ӱгренҷілері мында апарылчатхан кружоктарға хынып чӧрчелер. Пасха ааллардаң кил парыбысчатхан ӱгретчілерні олар чидікпин сахтапчалар.